Thangkha easy ni bai. Thangsi de. Chwng thangsi nani thangsi de nogo. Bo ta thangya o jaga ni. Oro phaikha oro mung tongo. Para thangani hinkhe borok jephuru phano bara bisi kwsano. Eko borok bising bising twi himdi twlang tongkha. Do biyang twi jana. A chibo phaya phaita to jaga twi rok. Nahari bolong bolong twi biyang twi nahari lama se kwrwi. Hakorok tong yang phaising hinkhe twnai kuthukma si. Eng tru si himdi twlang tong yang bui ko. Sin bai hiar kidar jang. Sujang ai bri mang sabo pura bag cover rong mai. Hello guys, good morning. Ani mwkhang morning ni moton ya, tangkhang thujakya. Ani amo pura wanajak tha ani tini nugwi. Yang tong tei masa thujakya. Ben bwswk natok mar saja mon bo. Omo ang tola ma thang ma sai sinai kha. Chwng tini thujakya do kisa phano. Hinkhe tamo wngkha ama thui tongo, ama bo tongo do, ama phaijak. Hinkhe ama yorta. Ama thui tong tiro. Amo bachakha, alarm bini 4ta khungkha, aphuru khe bo thui tong phuru alarm khungkhe bachaya, 5ta khe bachakha ta, hingkhe amo bachakha bo khe alarm, amar bachakha nukha ta bo 5ta bachakha mobile nai bwlai time bwswk kha thanai, amsa amo bachakha nukhe mukum tong phuru thas, hingkhe ang khe mobile nai tongo, aphuru phone ta tongthok ang, hutri se phaliya ang thuliya nukha ta. Hingke amse ma no thuya ko da horni da thuya ko na thira bachakha horni da thuya ko thuya ko na ama sungno thuya ko horni na ang tiri thuya hinwi. Koi borok khe acting khai da sungmani. Bakai bakai khe thujak khe acting khai tong duro ang bai na ang bo thuya ko na ang sujak khai tong. Bo acting khai tong ma bo thujak ko ne ama sa ang thuya ang thuya ni karon hingke tini chwng para thangnai, eko, datin thangnai, ama office swlamna jerox thangnai, hwnkhe ba 8:30, 8:30, max 9ta, aswk hwnkhe nugwi thangnai. Hwnkhe ang tini phungo 7:30 phaisingo bo ri rwjaknai tongo, bui ri rwjak phaiya hwnkhe ang para thangnani hwnkhe bo borok phungo miya no phaiya tongo phaliya, watwi rok wngwi phaliya na, watwi wai tongkhe kisa kisa sari sari rogo. Hwnkhe amtwi rok wngwi phaliya nang khana, hwnkhe tini phungo phaiya hwnkhe ang thuliya ta haino. Ma muruk wngkha. Tini khe para thangkha chwng murugwi nai di. Horo khe bunchi swkang mwtwi thangjak. Eba khe chwng tini sari bango mwtwi thangwi horo wngkha teisa ainwi wngnai chwngno swkang o waisa para phuru Goria phuru do. Tam chwng nwnglaiwi aro teibo aro nwngo para o ta. Tabuk kubui ta do, tabuk nai nai khe hwnkhe ta tabuk generation o tamung bai khe saimanya je chini generation dol joto thuya. Salo wngkha hwnkhe nwng phungni like 7ta rokni simi 11ta 12ta jora call khaidi kebono man glak. Kintu horo wngkha hwnkhe nwng ek bar tei 1ta ni simi yang phungni 4ta jora rok call khaidi, 4ta 5ta jora jotono manai nwng online. Tangwi jani tabuk amtwi nwng thangkha time table change, amtwi tei change wngkha tangkha hor hor ri sukti rok phungo doi baja tiya thuti rok. Ang miya ri sukmani, ang miya ri sukmani je 2ta. Ang 2ta o ri sukma. Hingke amo pore khe ang video edit khai tong tika, tang par thang ang video ri maya wngnai, network bo dajak ya hingke bang daily, ani daily, o, ani tabuk se mano, ani daily network se kwrwi kha, ma danai. Tubang 1 GB se tao daily network. Hingke wifi bo dai thang sidi hinwi video ri thangnai hinwi edit khai kha ta phat phat. Hello boss, bahai tong boss? O, fan off khairwbaikha boss. Nok phari tong. Bo khe nok ni phuru nok phari ma kwlango, nok ni phuru nok phari ma kwlango. Ani bag. Bai ready wngjak chwng jotono thangna bagwi, engana ma, yango easy. Easy phai sok paijak, easy lumjak. O swkang simi lumjak, bo tini se tei kisa swrango. Khitum rok pakogwi tongkha tini khe. Here easy. Easy. Khitum, khitum pakogwi tini se tei sai khe tongsio bo pura 2 week khai rok kakhwna lummani. Doctor rok naijak bai ya kubai ta khe tei samkha. Thangkha easy ni bai. Thangsi de. Chwng thangsi nani thangsi de nogo. Bo ta thangya o jaga ni. Oro phaikha oro mung tongo hai kheno. Thani easy. Dodi. Iko bono ta bai se tuni mari ni bo thangya. Chwng bai tabuk bo chwng bai kwtharwi tongo haino. Hingke bo oro tei tungo do kisa nok hingke bo sino bong phai tong phaio ta. Sori hamya wngmani o swkang simi bo bra lumsuka lumsuka hingke blood test bo khaijak kha kokon kha thwi kwrwi hingke mangkha hingke tabuk khe hingke saline rok rwkha iron tablet rok charwi tongo tabuk tabuk. Wngkhulaiya chwng mwkhwrwi baya baya ani. Sokpaikha auto bo. Ayang bai talai tong. Ta satung mwkhang nai mali ang. Tungmani. Sokpaikha. Hari. Yang ama. Ma, ama ang mwkhang nahai mali ang satung tungmani. Para thangani hinkhe borok jephuru phano bara bisi kwsano. A rang bai khe thanga sokla je online phunukma bai. Tabo amtwino san tongkha teisa. Hai satung mar wng tongo ang, borok ya. Thangsinai. Jephuru phano amtwi. Class tongkha watwi. Nogo songwi tongkha watwi kwlaina nai tongkha. Kisa kisa class tongkha, o jora khe ina o kwlaiya, bo kwlaiya, bo kwlaiya. Yang o rubber bagan ni borok. Ang yang ri khe tong sio, rubber bagan. Saisingo no sokpaikha chwng, ang sama bini office o twlang thang twi bo swkang signature rok akorok khaina nango hinwi cha. Hinkhe ar thangkhe ang tongma rwngya wng tongyo, ang twi phaiya laisu. Tai se laisu ang. Office o phaiyani. Buman loyo. Agi chwrai phuru khe phaio ang. Ang agi waisa amtwi bui rok jong bui tong. Tangwi. Bipor kiring kiring, bini office o bo naitugwi haiwi. Chwrai phuru, abo chwrai phuru. Ta khna iko borong bising bising twi himdi tlang tongkha. Do biyang twi jano. A chibu phaya phaita tu jaga twi rok. O chwng para phaimani karon hwnkha hinkhe, ani kagoj rok ta, ani PRTC rok akorok, ST rok update khaijakya. Ha? Hakor, hakor. Oh. Kiri thangkha. Chibu tong hwn ser kane. Hinkhe ani PRTC rok update khaijakya ta chwrai phuru ni mang jotono hinkhe abono update khaina hinwi phaimani ang para o. Hinkhe tabuk hinkhe SDM office o thang tong. Bolong bolong twi himdi tlang tongo bo ano. Ha? Amo mole himnai borok kwrwi sana ta? Iko, nahari bolong bolong twi beng twi nahari lama se kwrwi. Hakorok tong yang phaising khe tonai, kuthukma si. Eng trok si himdi tlang tong yang bo iko. Kwlai khe waising tora sogwi ano. Ma. Ang hanchi kheng khayang jagom tei herogwi him manjakya. Kiri kiri himkhe teibo kiriya deba. Tungma, thukma swnaila tola. Lama kaham sokpaikha tabukle. Bag bo hilik mani, hilik mani marung sukha. Ano bag tang hilik hinkhe kunu kwrwi o jaga document si hiligo. Document, kagoj ta. Hilik mani abono bangra chotwi chotwi tongkha tei sati bo tongturu, twi botol bo kotorma tongturu, 1 liter ni twi dajak. Hwnkhe ba hilik ya khe tamo sina bobo tei. Uff. Oh, nobar, nobar. Kwlaiyana. Sokpaikha SDM office. Yang khe sini block. Yang khe SDM. Thang dophang, dophang, dophang. Chwng omo ukulok lama twi phaio. Auto maya. Ordek jora him thalaikha. Auto maya jotono. Buru ro non tau gari tu phano ang tai him thang maliya. Ang ham basi sari jora to sari jora to na him thang. To nang. Na, na, ai mwkhang, mwkhang jak. Yang tengok sa. Bag bai khita sa. Shin bai hiar khita sa. Ang bag ri. Sujang ai bri mang sabo pura bag cover rong ma. Ang khailiya tu jai. Kiro garo gare. Kumon de kaisa tom tom phaiwi kasi hilaikha. Ge bai songni dikholo ukhwi torok laikha ta song. He ta khe kheto twi himwi thang tong nogo. Taphang pailai kho. Bono ani bag ri rwkha. Ari bag kotorma khe ang khaina khai ko yango. Pom pom khe yango kwlai tong. Tungma bo tungmani. Phaiphuru le. Watwi si wai tongo watwi. Amse chwngno ruji na phano phaio bai khe jang saimano bo chwng phaio hwnwi. Gate naising tong sogo. Bahai da man ruji nwng sungni. Hare, nogo hare. O ma, a kwbangma se borok kwrwi sasa nwng himal tong khe a. A kwbangma. Himde. Ruji. Him bwskang bwskang naising naising himwi twlangwi tong sung. Himde. Tamo? Oh. Chalo, Ruji, chalo. Kwbangma se, malai tongo. Sokpaikha, sokpaikha. Mayo, moi jabra phui tong. Ah, Diganto! Diganto! No kwrwi da? Oi ka. Tangwi lumsan nwng. Ha, ya, ya de. Tangwi lum. Sidu. Bye. Omo sir de kisa khe nogo. Hapai khe no jono kaisa phen na lai ko. Ang mo na kha. Ang phen ya. Gori. Koni. Tu gori. Wah, kere ne tuwa. Joto nango. Ah, nango ya. Sino bisingo tongwi. Abo tola ta sino bisingo tongo, sasi maya swnga se tongo nai. Thanda bwla bono. Mayo. Bokhorok ni ma thangani pura bokhorok. Asal musu. Om nangya phen. Kudda sabo. Nangya phen. Nang nang ko. Nang nari. Oh. Aram khe aram khe. Bes kore. Tong mangla ang khe amo sama kok thung khari ma phen. Lumjak boi ko. Kola, ni mwkhang kiti paino phunukgadi. Iko, mwkhang kiring kiring. Thaichuk chai de phunulaino ra. Solaka, kolom solaka. Solaka? Era ke gai. Kolom solaka na. Naka masi ada? Eh. Burchan se. Kase. Sikla kotor mang thangkha. Kisa nukya khan datin sikla tugu. Phen korma rwi oro se nobar sip sip phai tong. Asugwi tong lai chwng oro no. Sinjo? Nari ko sinjo. Rwdi ba. Khitung kolokma. Rwdi. Ta khe rwnse bono. Khitung rwdi. Wa ma. Chikon sasi ko. Chikon. Iko chikon bole moi. Iko sinjo khitung lokma nagari. Sinjo ba. Ba ta thana kai aming tongo aming. Ko bisingo da. Bo ta hayung tong sa. Ha, aming kasa. Kheblai nya. Ha? Ye khebna halai ye. Hai manang. Ai, chikon sinta, chikon sinta. Ka. Thangya ko iko. Yang twi kaisa phaio, yang twi, kuna twi. Yang twi? Yo, yo, oro kuna o kaisa. Ha? Chikon tong. Tong ri. Tong, tong ri. Chwng nogo phaima se, tini tamo kha. Ama song khel kwrwi nya ta sinjo, tusur barjak sing yang phaisingo pura. Yang se naidi. Iko. Tusur barwi se ses. Obo khe tolani tusur barjak yang khe. Yang tin kang khe sakani tusur. Borok bo thuya bwla. Hwnkhe sini bisnai iko hai kheno haino tonjak ta, hwnkhe war kha tei iko. Gabon sinjo naikha hwnkhe manwi rwkha iko oro. Chwng yang twi thwnglain de bono, bo biyang kharnai. Yang twi sinjo, yang twi ami. Nari ko. O sinjo rok jala pura ekdom. Ayango bo sinjo jala, yango bo sinjo jala. I thangkhe. Yor bula. Yor buri jabo haino. Ami tongo, ami. Ami ki beng twi hapsa. Ami da?